जों दाबुक शान्तिनगर आमसे फाइसक बायजाक सम्पकनगरनि सिमी जम्पुइजला टाकारजला फासिं खालामनायमानि लामा बटक बतिखे लामा ब्लक मुंजाक मां नायनायदि आयंगो जम्पुइजला ते टाकारजला आमसायो गोबांमा नखुक बायजाक कक्टमा मानि जों थांनाय दंमानि जों दोर सिगांनाय दङ लगियो जों दारकटिनो रेडि खालामखरका लामा जाते ब्लकनिबो जों लामा परिष्कार खायै थांमोना तैनायदि लामा बटक बुखां बायजाक लाबार बागान बायजाक बुखां रखबां बायजाक सरक बुजागलिया जोङो बाहायके नायनि मांगलि रबो फुंनाय नाय नाय दंदि चिनि खरां शान्तिनगर बाजार बसखांगो शान्तिनगर आमसाय सफैनो तैलायमोन यागल हाय लामा ब्लक जाक इगनादि सरक टोटली सरक कलायजाक तामबो हांगबो खुनार केसियार बुहां बुआक जाक लामा ब्लक yang tikina tei phano लायजामानो बुहां तामनै जों लायनानि जायटकनै biang kang themani ado kali oromo tamo basuk lama sijakli bela sorok bolong sing siwa nok rok baikha nok baik habla baksa or bahang rok baik khana lama pura kuplung nok bai jaka baksan nok bai jaka bai jeng nai man toro ko tam paran bung oro nok boidram athar kat baijak baik khana nok rok koitawo nobar phaikabo koitam soita sar soita rok mata harigo tinta saja kota. Nanya di pura sorok nukjagli ya, buhang belai mang, yang ni mang peliki cap sunungan jeng lai peka, pura sorok kuplung nanya di. Wana masingsa wati nobar wati tokrina nobar na bangku go kotor botong ni saka besang ro besang mangbali na nalai nok chai nai tong di sini khorang Santinagar lai Jampuijala ni segang kangke siari lob lama nok nani dai hai dan tipo kata tim kamera mungkin ya nai nomor ni kurang kena gelak weather tamu hai yang keseraisan kan jauh ka balai wana masing tabung ni weather rok thasing kena gaseng gusu benang kotor kelayu nai kotor tabu bonok lagu belum tong koko sengaro tangwi nai bukti hai bangkeli norok saya nai tong di sini kurang Nai di shari lob hoku hai lama nuk khayna ekdam kusang wana masing sa oro bohai na hai weather Jampuijala sobi asini hoku dangkha shari dangkha obo watei nobar phaibe mani yagulo kothor kalai bai kothor ni je joliyo baspo kasawai tongkana hai matongo buhang kuajak buhang buskango hai no hair buhang kuajak kina tei lai manan maya matan nai
hanya hai buhang aro blok khaijak lama beskango bebangse mang malkhung khuri sunugana जों Chini office ni simi Jampuijala Tagarjala সগিনানি ন কমসে কম 1.5 ঘন্টা সময় নাংনাই jadi labar bufang yang roko bebangno bufang koto baijak nah ini bebangno bo bebak labar bagan baijak hoku dang kha siari dang kha lob sini kamera sijak liya yang obo lama taya yang blog datang gari lai jamano yang tilai mana na yang thamon जों मोटामोटी बुहांटानि kai fika laji ha Tagarjala aing nok baijak bla ko pabai khamle Chini Khorang nai tongnai jata tahok tei bukhuk song norok no hai lamjak sogo Chini Khorang ni mangklibo norok nugui man khana जों Chini tangnok ni simi Jampuijala phai sok painani yang ya hanpano 1.5 ঘন্টা nangkha lama botok bufang kalaijak mang main road bufang kalaijak जों bufang tanmang Jampuijala jata phai sok paika tabuk thik gori phaching nai khangke 7:30 ni kabang tamai tongo जों o jarabo tabuk Narayan Khampar hamse phai sok paijak nai di kamini lukurok tei sini office ni kokto ma thunai rok bor phai sok paijak norok nukhangga chini man khana norok nai di obo watei wamani thik 4:30 simi 5 ni bisingo bagan kundi tei kotor tabuk 7:30 tanani bukhak pano kotor asuk jora gele ya tong khunai lama bulungo lama obo kotor busur khana obo kotor tongmoni tak thik 4 ঘন্টা ki 5 ঘন্টা obo asuk jora sibano thanga amar boy 3 rok pai thama kya 9 rok pai thama kya obo kotor 1 kg 2 kg 3 kg amai kotor ini 4 ঘন্টা bai tabuk jorate kotor tongko bini tabuk khano half gram ni ojon nai di busur kotor nangkhangko obsuko size sok bai phan bokhro klai khangka ke leng nau junung nai tangmanya belai telkar kho busur nok bai khana yang roko অন্তত লাগাতার একদম পাই থামো কিয়া বড় কাবই চংবো কিয়া সরনাথি রান বগৈ ব্লগনি ভিডিও সার তাউক নাই চং আरो বংন সরনাথি যে পাজানাই রং তং ফাইদিনি সাকা গাबांगो नुखुंनो थांगो का प्राय नुख लाटे जे नक गोसाम होइते 3 करंग बादे बेबाग नुखुंनो बाइनै तंगन नखरै माइरं सिबाकिया रि सम सिबाकिया अमा हिक्लाय बेबाग ngै थामो किया रमदि हानद्राय पयद्राय थिफ्राय नारायण खाम्पार बिखुमुक फान्टक अमाय क्लाय अम लाइन क्लाय बेबा न बाय थांमायया मेन के कोथरनि न नाबो कोथरनि अम कोथर एराम जागा भाई कोन फान गैप करे अम जे लाइन भाइबनि अ बेबा न बाय थांमायया न कान्ति न बल न तंगमनि न रमैनारि जे सरकारि 3 खराक बादे जत 3 बेबा बाय सिगां गामियाव बो हाबलायनाय लुग्रक बै कक सानाय नक बायजागनाय बै कक सानाय ते बरकनि बबो हाय अ जागावो अजरावो बियाल आसायमान nanya di hai mangkli ti seneron furungnai tabu burjamani yak sepayako nanya busuk dajak kotor mamangobo tangai me ya belai telkar nanya di kaisa busuk gonangobo pathar kiting yabo kotor belai telkar ang tangai man ya pathra mang ajoraro kalaimani joraro engkhanabo ekdom busuk gonang wanama singja tabuk nanya di koiko tik kiting yabo yang patra belai busu ganang romai mayat telkar mani belai wana ma singsa tabuk o hayung ni bororok thangi tongna ni bagai belai wana o tongo 2020 phaimani yagulo nugui man khana dalbidal bemar watei nobar kasangani jara kasanglia watei phainani jara phalia tongphlaka norok nugui man khana jeng chini tangnok ni simi Jampuijala phai sok painani siari lob jeng malkhung salok manlia belai wana ma singsa
Oroni mangpili no karaibo norok no hai kamini lukurok bai kok salaimani borok ni kok tirong norok no phungai norok soyo nai tomi chini khorang. Orang rung za khasa sakba mo. Ta khani gele ya. Utui kosok ke rung za khate. Suganang mang. Kotor. Jingo jarawa hai no hai Jampuijala blog ni bising khobjak nai Narayan Khampar kami upai sok baijak. Jeng kok to maman kha Narayan Khampar simio jagao 11টা 12টা kami ni lukurok. Jotono nok bai laijak tongani nok grei tini khopong bahi kati nai. Jotono wana laijak kemang laijak nugiman khana yango borok ni nok ni obosta. Ang saimana ni saitok nai tamotamong khat bohai bahi koita wong khabot na tamotam bai kha. Sarah saita rogun khisa. Nokono da tongmani. Ni nogo tongmani ke dukan sung kisa dukan rin chalai tonglai man bulan ka dukan no tongmani. Atom sawasan pura no bar sip jawi phake no. Dukan kun mote ka sosala busi man chung ke no wasan pus phake han kothor kotomo khai siling kering ke pura sago kolai bai yung ke tola rogo habi ma tongkha. Yang nogo bu phanya mile bebong nog bu ke pala. Asuk hanya marung suka pura. Pa sim da pa ba da bai khana. Bai mele bai le to pa bai kha bai ma mai bak sanong kha pa bai mane kun tong na ja kari khari bo joto ni kisi ko bebun ani ri rok bebun kisi kun jaga phan tong nok ni mani rok butun tui kisi de. Bebun si bai ka nai sing nok bising ni mangpili banai lai nai belai nai khangang ka nai di nok kaham no hani manu sing nok no tin nok kaisa tin pamani nai di वो गुली खाइमा से नहीं तीन बसे करक तीन तो एकदम करक से ना वो जिंदल ने कैसे तोर बने नहीं दिया वो गुली खाई पामा नहीं भाई बाक्सा yang otai बनाई नहीं दी वो जगह वो yang तो नॉक बिसिंग तो सिलिंग तंगो ना सिलिंग तंगो ang hai pan नॉक बिसिंग हाबे किसान नong nomang beli नुक नहीं सिलिंग तंग फानो kotor kalaimani bai sibai kena borok ni bisna rok kisi sopa kisi yang ni bebak manai khani kisi norok nugiman khana jeng nugiman kho jorabo amse phai sok paijak Jampuijala blog ni video kamini lukurok no obo haike jeng jalok kalaijak lukurok no tini horsa tongthai sebrani borok no samung dani bagai saitok jak jeng saitogui tongo Jampuijala SDM bai pok sanani e phatarni kitcha mangpili norok no funugana teibo kirma singsa mangpili norok no nokhuk baijak bufang kuak jak nok sakawa ba hai mangpili rok norok no funuk nai ni doro ni tin ni obostha rok bo beono guli pamai bakha guli bai pamai baksa pai thangbai ka teki se mangpili funugana hai no hai kothor tabuk bo sarik chaita sara chaita bo nobar kothor kalaimani eba nobar phaimani tabuk bo nokhlabo naji geleyakho haino hain phungan musungo sarik ni simi tabuk atatamna ni bukhagngai tong tabuk kothorok geleya khongkangke kalaimani jorao busuk kotorong khana busuk kirma singchang khana busuk wana laikhana kamini lukurok o nok khong kaisa simi pura oropta kabangma para kabangma nukhung obahaike nok pajaka baksa nok baikha obahai wana ma singsa mangpili sing waisipan Nukyakho waisipan no nukhanang trai phan ani khasima nang wachipan mo ke Nukyakho tini na ani phasphula manjak mani mo belani wana ma sinchang ma suke kiri khatha buk tongna ni jaga poito sukrei bebang samani marim rok bo joto ni siwi thangba jak kun pan kuri khasini bebang kisiri kana ponto sukri kha kisi joto ni kisi biang khalai ka khanone nang khana ko of suki tola rogo na habai ma tong khasar sungpun jaga phan upai kiri kha khari bo baira onkhori bo bebono hanyo bebang su kupulong ke ta kha han de herok sabai ma hasin tong su han yango bo khelma khayo ke bebono kisi aman baga bisingo tong phan joton kolai bai sibai kya बातै फाइबै जतन कथर बाहां कटमा सुदु सिलिं तंमा बासि संगा सपन रखा भिडियो फाइताम सागा नरक न अलगा जागाव सिबिरत लांगै बिनि खचा तंनानै सेब जांनानै कक दसा
samala saka sar thaching puru phai saka tini nor tongnani giri hingke tini ari himbai gera dini chawngko baksa ge thunani kicha misa jaga tongkho banor tini khorcha kosto ko pan tongra dini chaw Keba gana gini joton se pajak no kukrai ge bor khang thui nai abo bo jaga tang thatalang muthunya hani saka sudonya school bai o Narayan kham tinta jaga o abo borok sa sak lagila ko musuke bebang o area joto na bebang kacha pan kaham kari kha no rok ni asuk nok kaham chapti obostang kan ke nok ko khamte ra puti obostang kan borok bo bahanung khata sunghaino te bo baksa ka ba ani bai koton bo ba hamju soro no nok bai phop jagi bokor rok phati ka handrai ka mironi bongni nok rok bo phili telang thangba kya sino yang nimai ka mirok joto no ma hai bebang no joto no ma sapan kaham kari ka sino area o norok nugiman khana sing joto no saimano lai thangnai jora rogo awok bo India ganangai haste ganangai lockdown choli tongo corona virus ni krimawo corona virus ni dagimawo lockdown ni bagai borok samung humung tangai mania hati rogo thanglai mania nok ni ongkhol lai mania ngai tongmani jora rogo se tabuk tebo wana ma singchabo hai mangpili sudu Tripura sa amchayo simia jeng hayung ni joto borok ni sakao ti tabuk obo hai wana ma singsa bemar hamya wana ma singsa patimung Wanama singsawo haike Kothor watui bahon gundi phaimani mangpili rok saimania 2020 phaimani o hayong ni borok ni sakao tei bobo hai kirma singsa patimung tei bobo hai kirma singsa bemar hamya rok phai tongabo kebo saimania belai wana laijak tabok amchani lukurok naidiobo hai hor jorao kasangmani jorao horo watui phaipen mano tini hopung borok bo jagao tongai katinai bo jagao thunai bo jagao jamnai kamini joto lukurok lahar ongkholaijak yang naidi borok kabangma jotono wana laijak nok huk sijak bisna sijak ri sijak kabangma lukurok lahar ongkhormani nahar mongobono haste hapangni bukhaktui oro video sm ni bukhaktui mungsasek borokno horni tongthai sep radajakno samungni sep radajakno abono kamini lukurok na singlajak pheba chini khorangni bisingtei singbutini haino o amchayo phai sok paimani nahar mong kaisano obo hai bialo kalaijak hasini Tripura sarok eba nok huk kobonjaknai nok huk baijaknai lukurok haste hapangni bukhaktui eba gana gini amchaini lukurok khaganangni bisingtei borokno tini khorsa eba bosangni salni saltam rogo borokno tongthai sep chuba churujaknani thunghni chini khorangni bisingtei saklai mongobon nugiman khana yang rogo kamini lukurok kabangma mankhangkangke khorsa sekbai kamini lukurok bai ang haino kok sanan chaitoknai darane kamini borok da khorok busungni nok bai mani nang kokto man kaban tabuk suk jora to bebak no bai to baya bebang ni kisik tin rok ke tai mal mata rok bebang no kobonjak haite khetorong ni mai joto tai nok ngi to sanan nangli ja joto ni kepla busuk poribar tong nong parau sini emne sin aro gana gini romui prai no 200 300 poribar rok hengan yang sini gana gini khobui aba ha joto nang kisa beran ja khan joto ni ron ke samni tam kutun naimini kepala kisik aba himang joto jaga nugo abono joto ni no khak ko kham tai ke jetono leng lai ma hai wana ma singja kono borma ya hing tong kha ba himang nglai tong ta sini tak tahu bu rok sok norok nugiman khana jotono wana laijak yang rogobo kamini kabang man lukurok angkhana keboni nok pakha keboni noganti pakha keboni tin pajak video phalangai tamo salangka kamini borok dat tamo bumung kisa dini sini acha ani bumung kai osini de borma ango Narayan Khampar SB school no primary vibhag ni headmaster ani school no bo duita room pura nukhonguri klang thangka gi abo oron hoita no kharok sa phun khawarka jedin school nukhung bo klang thangka no bor bai ni gang khanama logo logo phaika phaya bung nuk phaika oro nuk phaika angke ang oro gana gini berai nei ka ke gana gini je nok tokmani kaisa nok phano kaham kri kha কোনো nok khaiba bai kha কোনো nok khaiba kothor klai bebang galang giling pabai kha aga abo hairo ang nukha ke nungmani pore video sar phaika ge ang bo phaiburu boni gana ono base khnai tongka ge khanaman pore bo oro sornathi rok tonna bagai o school lo sawo school ni ko tong babor khos khai gang saga sar ang oro ni headmaster ge ang ani bo nogro bai thangka school nogro ang naine phaimani angke bosaka je tini oro je nokhuk rok je kisi koplang jang lai rok kothor wati phai nogor phai je
गबायमानि पाबायमानि तंना जा करिखा borongni bagui tongthai kisani ni school marinai ni school ni chabi kisari di ni borok ano bidu sar ano saka ege ang bidu sano saka ang chabi dikha busuk borok sakno busuk koita parani school nok to ebne oro duita room ta ani bai thangka abo to nukhung utlangai thangata ege tau je tongmani hanga ani prai 8ta room tongo room tongta room bo borok tongmanana wasipan no khabo hai kesrai Phangsini asai family ke mo hai ka wasipan Nukyakho Asuk Kotor to bangkhi klaiman ajo bo Kotor family nukha to phano amse ko bangkhang family kota nang tongmani je nogo hanga jorawo no klaimani no khaba hai ang tongmani nok khai ang moi ko podrai galemgo ani nok nangkai aro Kotor family jorawo ang kisa doga khologina sikini mani abo tamhnani bono yasko jora kathate rodai tongkha nok khalawon abo haike nukha haike nok borba sing tongu bon logiwo kirma singcha ko doga sedung phiya aw belai kirma singsa khana jorawo norok ta phano yang kinaro ko nugui mannai Kothor goliyani kaisa no karon khana bo belai Kotor mani bagai golite tagbo goli bayakho lama botok tei kobangma lama kinar roko bo haikeno Kothor goli jagya belai wana ma singcha tabuk bororokni thinang bororokni tongkhor nugui man khajo to ni khugono corona virus ni kirimung corona virus ni je bemu khamya phaimani yagulo jotono wana laijak Kebo ni asai phaimani obo haike bemar hamyarok Nukyakho eba ha Kotor hayung ganangai bonang mani lockdown khlaijak mani rok nuse Nukyakho tabuk haino haite keisa kirma singsa jora hamya patimung bo kalai leukha haseni lukurok ingkhana bo hasti simia biang haste ganangai biang amsai ganangai o bakon gundri tei Kothor kalai khana bo chinthani tabu bo srai koktoma krei phiaba tabuk sango jorabo phai sok paijak Narayan Khampar amsayo Jampuijala block ni bisingo khobjak nai jengman khangangke tibo nokhuk baijak nai nokhuk tin pajak nai abo hai nokhungo thangai borok bai kok salaimani rok norok no phunungnani saitok nai norok sogi nai tongni chini gram 100 gram Kalai bro 2 kg 3 kg Hai aja pasta সমনি কথা তাও গলিয়া তো গাগে আজ আবো তারপরে 100 গ্রাম আহে বিশেষই আবো খারাপ হই দো অবস্থা নকল খেবে না তো কাছে কাম করে aja na jor bo kabang ma busuk raja ngom norok no phunugan na chining khrang nai tongnai rok kara saka sakasi zamani tau busuk kotor nai ji busuk darti kubui saimen ya kelaimani jorao seta seni rok kha eba ajer rok kha 500 gram rok kha nei khnawo nukmani babo haino buhang kotor bai kalai bai mani kabang buhang kwak jaruk sing nugui man khana ji se kotor tabu bo obo kiting boya busu ganang dok kaisa sik phunukla obo busu ganang na jor busuk raja tabuk bo chini gori phaching nai nai khang gangke gori koja tam kha ata tamui tongo সারা 4টা হঙ্গাকে সারা 4 সারা 5 সারা 6 সারা 7 সারা 3 ঘন্টা নি পরে ব
4 ঘন্টা কানা কাছাকাছি তাবো Kotor Goliakho kara saka-saka jawo lama botok kaisa kami hingkamo jagao tiki nok bai mani 7টা 9টা 14টা para abo haike Kotor kalaijak 3 pajak nok baijak ayang tebo mangpili ro phunung nai mangpili sinai konai yang on naji lama botok abo haike raja sajak kara sa tabo Golia Kotor ini di lama botok Kerja. Pak. Yang no Kotor tutur gerang no jaga pan itu pasang dekat. Ayang jalan. Hari kamu. Jalan Kena apa kena gede. Sini Khorang naik tong naik jauh tahu tapi hoax naik jadi Kotor asli tori abo bertabung isi abo hai engka sing hai no hai Narayan Khampar kami pun nampak lejak sabuni busuk nok pakha nok baikya tin pakha brok naik tongo nok kinar roko bo hai no bo hai ke abo gele ya naik jadi Kotor ni bising bo bertab rok khajak yang tin saka ni mangbeli benar rok kisah penuh kan tin saka bo hai no rok o jaga o nahar kangken nuhur naik Tawuk bo Goliakho tin nok kazak tin dubjak busuk hilik kena tin naik jadi bebang na cila pila sajak oh naik jadi esidok nangi di pama panap seke ngiana busuk gelang naik jadi obo tin rok se obo hai ke pai thang ka borong ni sako kalai khang ke borok ni buti hai condition khamo belai wana ma singjang nok phang bai kok sanan jai tok nai kagani ni bung tamong kha Nores Debrom parang ke Narayan Khampar koita rogo khnau god na ঠিক 4:30টা রকম no goda tong নগন তংলাই ম কতটা ফাño nei no kaslo chon pusre khai gra gro bor khalai ka chap ko nog bis ma halai ka te no ko kitin pa ada no ko pakai ko pajang no jab gana jap pri sim klai tong na daw no ta sakrang bai kha khana busuk rok chnuk bai khana busuk ni makhang sarai phangji no ba hainu no khabai ni nugo ma hai amai wais pa Nukyakho bahai kira kiri kha na wada mana kira ka wada mana ka tamni saisi nai aban bebang nuri ro kisi na ni borok ni bebang nuri ro kisi man khang ke yang obo nok phang dang kha sabong kha tam bumung ni ngai Khonjarani. bahai ajaran nung nogoda tong mani Nogono kiri lai or dogala mo hanya halai ma tong ta soribo hamiang mo bu masing sibi sida hanya kuloi thinya ja hani ma tong lai khate nok to baya bebang pa bai khata na nok ba ya phano pa khai no go hanya popon pai kha go ba kha teng ro be no kunu ka ham sekeri kha wa yang ganti rok bebang kosok saja sa
Wati boda phai na kothor kothor Wati bai o ko bai khe kothor bai ko bai khe hoku hai hai phajata ko ba ro be bang no khab la ye ro dogla mon ma tong la khe kise dog sunya khe lai kiri lai bahai na nang ka besak ro ko ajora bo sago to na ya dog soi tong lai ble ko podar busuk tor bai ka kaisa no to ro ba khai bre ko mo ma no ya bo no busak ro ko nang na kiri ui hab lai ma tong khe srai ko na nor nugui man khana jotoni khugo no jeng khanai man katini sarai Phangsini simi busuk songni mokhang nugnai abo hai borok jagra rok bo belai wana laijak ase kotor nugui busuk ganang hai abo kirma singsa jeng koktoma mankha thabuk thik am chai Narayan Khampar am chayo Jampuijala jem dakuk Sonjit Deborma phai sok paijak boi bo jeng koksnani chai toknai hase hapangni bukhakti bobo haike suba surujaknai borokno tongnani chanani tamo bebosta khlaijaknai aborokno norokno boni bisingti phirok mungrok khanalanai yeba jeng teibo dalbidal am chayo dalbidal nu khungo thangai norokno bo hai dalbidal mangpli rok phunungani chai toknai norok chewinai jongni Chini khona Nin bumung tamo Mungini parakhe Narakhampa koita rogo abo kothor kalai khana nang nokda tongmani dapru Kapang mak kalai chahing asa su kotum kotuma borok khargasa abo ajorabo Tong khatu hanya ke tukulbu tabuk bo jagao tongnai sanor wati theke wati manjangnai Kerikatu Kiri soka Tauta ko tong na kiri katu bahai serai Phangsini waisipan no khabo hai ki kothor Nukyakho Tabung no tabuk biang thang tong no khibibui kun jaga tongnani da Ha bor thami tong kilo thangan nin phayu school nugui man khana kamini lukurok bodol toroi nok khugya kallai yang school phajing thanglai tongo borok horowati phekyang gangke nok pajak ni bagai nok tongnani chepkuri ni bagai yang school tongnan bagai thang tongo bai ko ton bumung kata mukha in ko nok pakha ani khe bol baya keng tham pa khata ke bahai tini tongda mana nok na school phung ai ngon thawani hin tong kiru dol yang ro tei borok lukurok bai ni bumung tamo an bung kirparan bahai nok rok kumusik pakha eko nukarok simpai thamake ani khe ge ko ani mana shong ge khongjil rok no khoro pa bai khebe bang dongna ja kri to khabo norong ni pararogo dukhumane rok tong kothorok nangai dukhuma kha ani mana ni makha sonda bo jagao nangkha eko yasko rogo zakata musuk nanya han thamon bahai serai Phangsini waisipan no khan nang amuk nok khuk norong ni bajak bo jaga tongnai haino se lockdown ni bagai borok masaya manang ya mako mairung kri samung kring tonglai mani jorawo bo haike haino hati ki sekirima singsa pati bukha wara bahike bo jaga thangnai tin wana suka kiri kha wana kha bakhawo kaloyo kikiro kun phansanan ko kri kha borok khallai kha pun jorawo san hai ko thumi ma tonglai kha nugui man khana truk jotono kamini lukurok toroi ke school phasing thanglai tongo tamni bagai hingangke nok jotono tin palaijak kebuni nuka pakha nok pakha noganti pakha খুব বেলাই কিসা নক নুখুম নক ন তিন পালিয়া বহাই বেলাই তিন কারাক খানা বরকনি ফিয়াবা জংজাল তাবু বরক অবনে ন হর হাইন হাই ওয়াটাই নবার থাইয়াপা ন ওয়াটাই কিসা ফাইগাंके न बरक ब जागाव तिन थनाय ब जागाव मामुय संनाय नक नुखुमनि बेबाग रि समरक ताबु किसि सिमिया जंजाल जोंगत न साइमा न लाई थांनाय 21 दिन लकडाउन पाइमन यागलो हाइनो हाय बसकां 3 तारिख जरा 3 तारिख मे साल जरा लकडाउन जाखा
borok samung humung tanglaimania ajilaimania bania khlaimaliya dugan thalnairok phalimaliya nugiman khaseng haste ganangai samung ni bial dalbidal alu piaz berma jotono bial kebo maitulu jawo kebo ba phatik tham jagao phatisa jawoi din laimani abo hai mangpali rok sung nugiman kha pheba abo hai jorawo no teibo kirma singsa patimung chini hayungni lukurokni sakao kalaimani bagi borok teibo kamang laijak wana laijak borok thangai tongai sinai agi khe nogo tongdi nei tabuk nogo tongai kirilai corona virus no kirilmani bai nogo tongai doga bereblai bidni ongkhlai ekat ma tonglaimani tawkhe nok je nok tongmani a nok se pawi thangka bai thangka keboni nok sakao buhang kotor kalaikha ge obahai jorao lukurok tamo khlai sinai awan bagai kamang laijak haste hapang boti khi subano जों खोनायमान खरो भिडिअ फाइसक पैगा जम्पुइजाला ताबुक फाइ दंगो जरायना जम्पुइजाला एसडीएम सन्जित देबबर्मा बिनि खुक्ति बबो हाइके साकलाइजाक मुं रजाक जों आबनो न चाइटक लाइनाय नायनानि दैमान खांगे जों हायनो हाय दालबिदाल बरनि गामिनि लुकुरकनि दालबिदाल नखुक पामानि आ मांप्लिरक नरकनो फुनंनानि चाइटक नाय जों जम्पुइजाला सिमिया मान खांगे तागारजाला फाजिं थाङैबो तागारजाला सिमिया आं गानागिनि या हनपानो 9-10टा para o je ropta bebakno kothor kalaijak nok khub pajak nok khub baijak keboni buhang kotor baikha keboni nok sagao buhang kwakha abon bagi lukurok tabu kirima chalaijak tini horni chamong bojagao chanai nok khubni riro kisi thapa kisi keboni singo bahai bukok toman khar kothorok sagao kalai baksa kisamisa dukurok man baikha abo hai jorao haste hapang nei tamo khlainai norok nugui man khana hasse ganangai abahai bialo klaijak lukurokno subasu khlainani bagai ongkhori phaijak khakaham NGO rok non political organization dalbidal motharok ongkhorjak ojorao habao haste hapang simiya particular chakri khainai rok khakaham lukurok kisamisa rangganang borok sobao ongkhorjak eba habao ongkhorjak maharaja tai bini motha sobao ongkhorjak obahai dalbidal political motharok bo political bodol logbo taboko jarao kasa kufur kormo layabo bialo klaijak joto tipra sarok no aro kuno jesapan party khlai tongthung joto tipra sa bialo klaijak lukurok no subasu khlainani bagai saitok lai tongai tongo buskani jarabo saitok jaknai tiyoba haikena जों नायलायनाय दालबिदाल लामसे थांगै दालबिदाल गामियाव थांगै दालबिदाल बियाल klaijak lukurokni mangpli norok choyoi nai tongdi chini khorang o hayungni borok taibo hai kirma singsa tongkhor nukna khwabo kebo saimania singo jarao haina hai phaisok paijak Narayan Khampar school thungno khlawo kamini lukurok kabamo phailaijak phaimani norok jotono saimano जों thachingni simi norok mangpili phunuka kamini lukurok bai nok phangrok bai kabamo norok no kok sawin borokni phirmurok norok no rungni chaitokha norok nugui mankhana jotoni khugono dalai kirma singsa patimungni kok borok srai samani Chwrai Phangsini waisapana borok bahai Asuk Kotor Nukyakho bi Asuk nobar Kotor Nukyakho je keboni nok kisa borok ni no nok palia nok balia bahai mangpili oro ropta je 9-10 ta kamini jotoni no nok hu pamani mangpili rok norok no जों phunuka ang khorosuk bai kok sanai jara nang bodau kamini no ni Narayan Khampar parani bumung sumonto debramo Asuk lockdown ni bisingo corona virus na kirilai tongma sabon site kirima singsa srapsa ni bisingo no bo haike no khuk sabai kalangbai kha bawai kalangbai kha bo hai ma tongkha ajora busuk dorti kirikana
मारखिन खोटिं खासिनि बारा बेलाय के अमो ताइसाइ हामलाइलिया बेबा नक कपला किसि कपला बेसे परिवार दं नों पाराबो 74 परिवार दं अब नों पारा न करे आइं बस कांग ताइ उलकुबो कयटा पारा रको बाहायके नगरक पाबायखा नगरक बायमानि कक्टमा मानखान गोबां मानो लाइन गेंगे जे सुर काइसेंगे बेबाक सबाय कयटा पारा रक थांबाय माने yang समाव बाजार हयते फान्टक तके अमलाइन के सबाय क्लां थांगानि खोनातासं 9-10टा पारा 9-10टा पारा कानो ए बाहायान दाराखे नों अजराव नगदा नगो फुंतां खाइनसे बुयाय सागाते सिरि जंखबो आइन मा दंखा किरि बुयो सिनारो दमदि को 62 परिवार दंगो पुरा हायनो हाय जाग्रा जक लेम तिजाक निन लेम जोंजाक दा लेम जोंजाक लेम रक नुगिया बालखना हासेनि जतल रुकरक बाहाय मा तंसराय फांसिनावबो हायके वाइसिपानो अब हायके मा सिंगा जरा मा मान जाखा वाइसिपानो मा हायरक लोंया खो आगेरबो फाय फनो हाय किसिम सिरा फाय थांता बाक्सा के सावो कथर तरमानि सेरजा कासा कासि रक खना कटमा इउ लामरगो नुखा मुसुगना हाय पुरा am har wais pan jase phemen asuk omora su boys ko ma har ngi ko tinin hai wan wan ki me chinsa jotoni se kaise pas no ka ham gor khe beng pai tham ge ta watre phake thulai sin jaga tong la kha sing ba ke tong lani ba ke sala nyai abo sung no sabo tabu suba sar sung jasen thare pa sin sarkan thare go sung no borok suba jamana abo hairok sung kisa nai jau ta ko kabuk azarau ke nang nogon tongmani da biang kharka abo azarau nok bising ma tong la kha pura hani bo sabo tin ti lai bora hamna ga sugi torar ko ta hamna kya hin je wan sama tong chu kiri mana asuk was ma je gya kho puila ki nokhada som sing to azarau raja khorang agor talau tongmani bagai semali ko ban kun ra ha hain dupung ni phayo apro kharna ni sudu mane jora kri khaba haike phacha ke phayo e an besar tuju ko tangani kurmati no ko hamandro sin chu nga su do janya ja bera bai mana kha nga hain sara saka sara pura sudo hanya wati sim phan hasin to chok azarau ko musuruk te ti sabai khana kamini korok baksa ti saka baksa ani hinga to ti saka tin ko ngo baksa ka ti saya ko ga chau tong khubla sai ta si ko bahai ang tai bulu ko kok sun sai tok nai azarao khorok sakra jak a budul kotomo bai musurok nangkhang ka punok nangkhang ka togrok nangkhang ka theinya theikia bahai sai jaman theinya ni te sengrok ba hanyo khana chu sa smalia asomja je ju Nukyakho hasin hoko hake je phaimani borup sari phaimani dangnani ri ponch rosra malia a joran simen hoko hai phayuna tabuk bo jeng lama botok hoko kok jak gari rok choli siman ekdom ko nuglia lamang tongo a joran simen hoko kok man tabuk kok komi ta khon se hoko kok ya ko ta man nuka tong man nuka se se ko lia nok bising habai ba on nuka tong ma han nokla tong han ta khasu kothor se nok bising ko mak ko pulong to shu ka ba nokla tong ma musuk da ti sabai kya puru kamen lukuro musuk ti sajak gya baksa ti sajak ti sanan somai bung ja ya ko ka ba bahayang ka musuk rok baksa dukhu ma ba ye robon ba kya ko ba kya wag rok baksa hanyo theiba kya hayin khate abo khet norok oro nok ni nogya kare norok ni bidya kare oro school tam ni bagi phaikya ai chi no khuk se kare kya bai thang ma kya ka sing boro tong nai nga ba ma phakya sing tong na la nangan ble watai to no kare ni tini phaya tong la ke nung basa sarai genang tongo nogo basa sarai genang basa sakli genang tongo bono bebang si thang ba ke nok se kari kyang ga ba bisnarak bebang no bebang bisnaro kari kya belai bara ma singsa mangpili jotoni khogono wana laijak kamang laijak lukurok yang phaching rogo kamini lukurok kabang ma nai di o kamini kasarono rungnok tongmani bagai rungnok bo baksa tin pabaikha thiaba belai tin dajani bagai oro baksa room rokhe baksa class rokhe palian bagai video eba SDM ni bakhakti dagi mong jakha oro tini khorsa katinani bagai bisini mangpili rok bonorno phunukna ni saitok nai sarik ni a patimong borok ni bakhawo bujortei kirima khikalai kalang thangka tangke jeng jotono saimano jotoni khogono khanaka obohai jora kebo phano Nukyakho Nukyakho nai tabuk noita tamoi tongi tongo tabuk bo sarik ni jorao chaita tamani jorao chaita ni pore je kothor kalaimani tabuk bo gele bayakho lukurok tatal chaya lukurok ni kok kubui abo norok chini khorang ni mangpili wana nugui man nai di obo kaisa mosom sakaya phano belai kotor nai di asuk gonta ni pore bo tabuk jora asuk kothor gele bayakho mane no obo tei tin double kotor khana
ge lukurokni kok asuk kubui ya phano serja rokaya phano bungkhana asuksa kotor ge kaisa asuk kotor kelai nok sakao tin sakao bo tin paya tongsinai bo nok paya tongsinai belai wana ma singsa lukurok belai kirma chalaijak tamni bagui hingangke lai thangnai 21 din jora lukurok nok ni mang khoria nogo sobjakmang samung mak khlailaya haino se Tripura sarok tangai chanai mang haijra thangai chanai kebo mikiteng naitugui chanai ingka bo hai jorao tibo tei kaisa party mung tei kaisa kirima singsa jora manai borok bebang kamang laijak nai di jotoni makhango no wana mani jotoni makhango no kaisa kirimani mari khiklai kalang thangka जों सैमानियाव 2020 Chini borokni hayungni sakao bobo haitei jora hamya tongkho balaikhe wana ma singsa yango school nok bisingo habjak ang mankhang angke borok room jati siate ang juta khubei yango hamnani chai toklainai Chini khorang tini जों phungni simi samungo ongkhorjak tawbo जों nogo kipili maniakho phungni simi ongkhormani जों tawbo samung numung जों maniakho haipano lukurok bialo klaijak mangklino norno phunuknani bagai जों haino hai samung numung khibiwi khachik brawi phayuka Jampuijala lamsayo Jampuijala paimani yagulobo जों dalbidal obo haiki kwbangma kamiu thang soginai norokno Tripura sarokni o birmani kokno phunuknani bagai nainadi jotono wana laijak kebuni busago kebuni khuriwo chrai busa chikon o chrai busa bo ongkhana bini asaimani obo hai mangpli Nukyakho aboni seitebo wana kokmani hingangke kebo busuk manka kebo busala busajak kayei chakra jekngbaikha phiaba borokni thangsungo bobo hai kirima singsa mangpli Asuk Kothor ongkhana kerango thamarogo khanamani ongkhana buni ha Kotorogo khanamani Asuk Kothor kalaikha nei busugonang Kothor kalaikha nei eba no khugrok sebaibei kalangbaikha nei phiaba Asuk kami kaisaya o jagao 9-10 kamini no khuk baibaikha oro tabogo jarao school borok phaisok paijak ang mankhang khorok sebai kok sanai bumung tamo kisa saikhanar de bahai khaw jarao sabti debra mani ini ke nok khung musek pakha bo bhai ke pakha nu ko nok khungni pakha nu ka pakha pura kising mising thangma kya kising mising thangbai pura Kothor habai nyogo rirok sibai kya ta Kothor kalaya sini bo jagao tongmani nokni phatarago tongmani da जों khnai mankha Kothor kalaimani phatchake se phayo kharchla bisru manya jat nokni haksa logo kebo baganogo tongkhangke labar baganogo tongkhangke nogo sokpaya Kothor bokrogo kalai se thingani baringan tongo ani baini basa jala masa ani manai masa ani basa jala masa borok ko murawo baganani thangmani borok gandar koto masa tongo borok chajona Kothor bupane jakha ko kalai kithi kileng tutu kha nogo paisok paikya khana bokrok sakarogo kalaikha busago kalaikha jin bebang bujak baikha sara busa robon tongmakya bokrok rogo robon tongmakya bahai ajorao kinorok nogoda tongmani phatara tongmani bahai laikha ajorao ang hingke bol kethei phakjana hari phayan nei bol tui phaimani hingke wak atkaisa watui phairaka hingke Kothor bo kalai rakangka ang wak omo manja khangke thus theinya kela nei yang nok okatal tangma jagao tongnir phayan phaimani sopira laimani bo wanu sopirawo ang bo wak no sopira uluke ang yakarai nogo ma hapka belai kalai khangke no ke nogo kalai kheno tin rok kisigei tewa khogrok yasak jangmarok waise banyo kakhlai chowoi nogo se rung sangsoka Kothor sama khibi mani leng soka beng no gantirok sibai chapungka tai tin bu kisig baikya nokarok bebang sebai rajak baikya ge tai khungsa an bosa okarani bo wal kaung khojak bin bo no ganti ganda bebang phir jawoi sebai re baikya kaung khasik din kolokma lockdown tongmani boddo tongmani borok samung humung tanglaimania nogo mairung kri berma kri som kri kaisa bai tei kaisa chubalai chini khaka hamnuk lai se nukuro asrati masalai tong ko bahai jorao no teibo kirima singcha bahai ke nok khuk se tabukhe je nok khugo जों सब jagai tongmani ar nok khuk sudu se pabai thamai ke boro tongsinai sarkar thani bo bahai sanmo sanamse जों सरकारनि थिनि bo जों samung bo nango tai nok khuk bo जों kri borok tam khat kaisa tangnai जों nok khungni bagui bo mana nangnai samung nang bo जों mana nangnai abono sini nongno kesar mung khatako
yang ni mang peli rok joto no wana ma singsa awan sugi man ya tini fungai mani borok obo haike o sanda jarawo o hor jarawo borok no khug ya karei Chwrai rok je jagao poribo je jagao srengbo a school no gono borok phai tini oro hor katina nangan nei jotoni mokhang gono wana mani bahai o je 21 din lockdown pai haino hai 3 tarik jora haino hai lockdown boddo saklai jakha tangai manlai samung homong khlai manlai ya aboni se wana mong pai tini o bo hai kinma singsa norok jora mane bisu dei wana kha bisu dei kiri kiri suka kiriman marang suka buka buku kelai bai suka kirimani no go bebeng kepala kala hambakya rang pucha bukerei kus bukerei ta phe sanan nangna bukerei kostom suka bahai lai thangnai jora rogo chuba surok daman kha mairung rok daman kha kun bodol ni bakti sarkar jere chonma mana sungto chuba nai kire maspan chuba bai ni no khong ke sabot tangai sanai sabaji nai dong an no go ban basain tango ang tango inga tai sen tini wo no barwati phai kothor phai bo no rok pai thangma kya ganti pa kha nok tong man no go pa kha nuka rok pa ba kya inga ta so lockdown ba ge an basa bengaluru thangja inge bengaluru thangja rang pusa rok chalung na yang tongu inge aban ba ge sa hai wana sin tang tong ka ta sin no rok bangkui supply kalang thangba keng inge ba te wana jong ta jedin jes tang sanan inge ba inge aban ba ge an nong thani sajjo rok ma no ba ko khata nong no bai ko to bahai bial eba bahai jengjal achai tong kata bukti ni bahai ke nok pamani ko nok ro bemang no nuka ro pa ba kha nok ganti ro supply kalang ma kha tai tok ro kama ba kha thibe kya ta ne kirkhe no bemang no supply kalang ma kha ta ni tok ro buti kya tok mak tham thike ta ni busi toi ro kha susung ma kha ta thi chang ma kya bemang no gaba tangi chane baro busu butam mane se ta no ro sanai tin da pai nai Khorang mana abon sunggo mon kisa ma mana ba herok bani ja haja jotoni thani no koi mung sungtini phaimani nahar mung obono yang rogo borok kabangma sori hamya na sing joto bai kok saime phano norok no mangpali phunuk nani obono chini nahar mung sungoro chini tangnok ya karei chini nokhok ya karei chungbo haino obo hai kok to matongo chini khorang ni kabangma dong rong ni no nokhok kobonjak tin pajak obo hai mangpili obo hai tongkhorong no kibi jeng lukurong no puila chubagra nai abo hai nahar mungo no jengtino Jampuijala amsai phaisok paikya joto bai kok sawi kaisa wana ma singsa mangpili kaisa kirimung borok ni mokhango jeng nugui manka tamni bagai hingga Chwrai Phangsini Kebo Phano Asuk Kotor no khok obo hai ke kaisa ya khorok ni ya khorok tamya eba kami kaisa ni lukurok simi yaw jagao 9-10 ta kami ni lukurok obo hai ke no khok pajak baikha no khok baijak baikha jotoni khoptino kaisa kobok mung eba koi mung haste hapang obo hai bial ni jorao obo hai jora hamya ni jorao haina se bororok tanglai manya samung homung thanglai manya aboni bagai nogo mairung krei samung krei berma krei abo hai jorao no tabuk no khok krei hangke lukurok borok thangsenai aboni bagai haste hapang no khalogoi borok nasinglai mungsasuk suba suda mano engana haste hapang ni bukhakti no khok tangai rejak ni borok no suba suda jagui mano piaba salja salini bisingo bahai wati jarao bahai kasek no khok no repairing khainai tangnai abo sombobya piaba borok ni no khok tangya sini borok no tongnani bagai bobo haike ব্যবস্থা khaijak bobo haike sep rejak abo no jeng buskangni jararago nailainai heba noklainai mangpili tisanai probini logi ang ronjit Chini Khorang problem nggak bisa ngotong mansuri hamian basu kesal hebo sorang kan ogo kerja tu nyalema nggak kok lockdown ibu corona virus ini mana jadi virus taman biti kus pai masa ya arah kisah naik sil jora tang kisah hamka kok tabuk tang maya masa ya kok tabuk barja itu bisa nanti pas ini am sebong ni nok hugom hai kotor wati pai nih memang huk sekarang tang baik apa sorry hamian tu tinggal kono tu imat tu kerja tentang saya cuma
bongni kheta mo te khugui se kalang sibo pam ani Khugui dalang kha hanyu ko kuru je din je tangi chala chongdo ga boto ek der bosor kana hamya nalai so karang ni pala je joto no chung motong mani gunoi ga tabu ko mai wa tu no bar phai ma bai de ba kuru jodi khokte chalang kha chung tam ko tang nai ono khung tam ko chanam nai bonor ho sori hamya to tu tabu to je porbes porbai gana chama to je chungam si tabu ko mai ko kuthum chongna kalai bahai sorkari thane agi suba surok man khabin thari jeng saban manja ko ge tamo koi mong tong nai bahai ge suba sur jak thang tabu to hamian bising je nok khuk sebai klang thang kabini bini je sori rok nanya ni jeng kisa sahaja rok manthung tai sorkan thani jeng nok khuk bai man dabi dawa manthung sana ni nang nan sahaja thang jeng amai koi neng kita mau kelai bini norok nugi man khana abo takat jola Jampuijala lam saini o jagao nugi man kha bo tini chori hamya tongmani boromni sakao tebo kirma singsa tini patimani je boromni nok huk koponi telangkha khungsili koponi telang thangka abo hai jora borok haste hapangni bkhakti mungsasuk suba suda buskangni jora rok man abo hai tam borokni bkhakti koimung narak jakmani mangpili chini provinlo gyang ronje chini khorang tahu sih dim sao chung to sai mai la chung khawon mai ta Jampui calling in the 7 battalion 7 battalion Jampuijala sampai sih sabni nok busuk baikha tabu khorni andra gun raw to sung assessment khai mangla khana chini field functionaries angkhornai do angke borok nainai sabni busuk nok rok baikha khoti ingkha tini horni bagi khai o nok baijak borok rokno boro tonnai abon se sekangma mansuk lainai abon bagi no school mo Narayan khamani school lo kaisa jeng sibir kholoknai tai SDM school hinjago Sudeni Deborman Memorial School aro bo ang khulokna kok saka tabu je oro tongnai oro chagya khe baksa aro mathanai ang jotono kobogo jodi nok ni khaksa khuksu phano kaham tongko hungkai tini horo nang aro phano kati tongra di nang sibiro thangiya hangkaino nini bumung keplanai nang nok bajar ngai roni dolok kai gela abo haita wansukdi jotono je khoting nai nok baijang nai borok jotono list of hainai do ngi sibiro to jagani bo bekhar tongo ngi oro baksa tongdi oro tabu je tongai ro tongoi oro chagli hangke baksa Sudeni school ma thana hangke assessment khai khulli kaham kai khanap salo hatsum ko tilalao nai jangnai tabu to sabni busuk bai khabo sum chaibe ya tabu tini horo bahai ke tongai nai abo sisa ma wansunai do Raymond blog ay kunjumura ro bai wa kuliah ke menara blog mana ini yang kunjumura teh ay hambai club dukung kuri ke sana memang hambai club nih हम तरह के अब गुरुद्वारा रोड अरे नहीं लो यार उधर रास्ता ब्लॉक है नहीं आई खारसो सिंह में ना रावर बागान kunjungan रावर बागान एकदम सकम सकम माइरम सीवा मने बाहर रखा ते कोनो बिकल राय ब्लॉक पुना को कावानी सारो पाइ यार
Chini Khorang nai tongnai joto tahuk dai buhuk song Narayan Khampar Ringnokni kifilmani lamau sung haino hai malai kha bo haino official samung simiya bini baithang saitok mungbai obo haike bialo klaijak lukurok no suba sukhanyani bagai dalbidal kamiwo dalbidal nukhungo dalbidal lamsayo thangai beraijak visit khlaijak Jampuijala thanani osi sir Rajkumar Jamatia bai sarni thani nang to dalbidal kamiu thanga dalbidal borokni problem nugui pheke bo hai condition koita para eba koita nukhung rok obo haike baimani mangpli nang nugui man khatai bobo haike borokno suba sukhlainani bagai haste hapangni bakhakti borokno assurance reitong bobo haike rukulokni borokni koimurok nang khnai manka na aksalo tini je nokbar kotor family porai nije ne physically guri mane porai naikha je prothom guri mane batini mai parate yang Narayan Khampar boti family boto total road block bune porai phira oi thangka yang somari bazar road thangmani arni jar aba hospital thangma na rogo onek road block to mane tobuna arni je hamai club ni je kisu সদস্য rok bono kaham na samang tangai borok je o lam block no bo hospital ne lano puradan tangoi o khibi rakha tarpore ang khai ago kayang Gumna Thakur parate raimol som bor ara rago pura ne road block ngate ayang somaria bazar ni pore je biddi bazar thangmane ara bo kisa masa onek ne damage no ngene bone pore ayang thangpikha je raimo somaria bazar ke kunjumura bai yang aba gurudel thangmane la botrogo khubna lam aba block kha te pura rabar bagan pura je mai soba kisil ma haikene kisiloi rojakha tarpore naifi mane ora somaria bazar je kunjumura parawak kitto moni jomate ni nokta pura taina mane nukhung rok thungsi sabai talangjak ebong nokanti rok ni aba rok nukhung rok je bo kheta rok khikhlai rok jaungkha tarpore ang joto parani elakani borok bai kok sakha je tabok physically visit khlai tongo ang paibe men pore ta SDM sar bai salaibai সরকারি ভাবে বা ang বসু জরাতে যে যতটুকু পারে যে রিপোর্ট রাওই চবা চবরাওয়ানি চেষ্টা খালাই দङ গে তাবক ত Narayan Khampar ফাই লাস্ট ভিজিট বনি পরে যে তাই অরা কিসা যারা যারা নক বাইজাগো বাহাই রক কিসা খানাবো বাহাই রক বনবো আর সুদন স্কুল তংবাইবো তং বন আমনি পরে ang আর থাঙ্গै সেসমেন্ট বরবাই কক সাवै যে তমাম বখাইमा সরকারি ভাবে प्रशासन पक्ष থেকে तमाम যোগাযোগ जों চেষ্টা খালাইনে हायसे सर निनि जे थाने इनफरमेशन फाइसकै माने काबिसे कामिरक एप्रॉक्स नो जे बहायके नखो कबन जाखा 3 बाखा बहाय मांगनि बा अमा हिंखे तो एक्जेक्टली रिपोर्ट समय को तबे पाराला प्राय 10-15 टा पारारक नम हाय किसा मसार नहीं अनुमान आनि अनुमान तो dalai hambai ro khanai man khana ungya hanpano thajingo sing khana kabono je lukoro bai kok sawi 10-12 ta kami ungi mano tabu bohorni bising go joto amchayo joto kami u thangai je physical verification khai kubui je mukthang mangpili phunuknani eba borok visit khainani সম্ভব dia haipano nokhuk baimani eba bo haike nokhuk kobonjakmani police rokni samungya phiaba unofficially bo haike sakbai thang lukurokno Tripura sarokno hamjakmani bagai nugui man khabini horobo wati lama kisini bisingo lama paya obo haike himlaijak bini logi teibo police staff rok tongo yang kamini lukurok bo phaimani nukhang borokni mangpili bo phunuknani saitoknai norok bathagi norok bai kok sanai norok bai se kok sanai nugui man khana borok molwati jak ri rok tileijak norok no ri rok ke sili ada kicha sala siga haibno unko basa karan rok tong kamun kan rok hata tau horni mai rok ke boro salainai mai green bagi dabu muri packet nang paikha nang katamu paikha dekho ha tamu packet chansur packet mane mamui songmalia haise songmalia abo ar thangma saisine kya সরকারনি বখাকতै হরনি সামং দনানি কোনো অ্যাসুরেন্স জামানি প্রোগ্রামানি বিদি ভাইয়া বহাই রক মানে কটা খানা খানা তাপসু জরতিকতো মানে और फाइ হয় মানে কত তাই অমসিমিন তুই ফাইকো অরং কগর খতাস খানে মে কতা মানে তাম খাঙ্গে খ সে খাসাল স্কুল বাই ননি নগর স্কুল বাই নক গ 1-2 কিলোমিটার গানে ভাই নগর বটি হেই কন্ডিশন দং নক কটা কবন খানা পাদা পাকা nok ke mane 3 khunchil rok beba paitham kita okolok ni kumha kari kata daran kele buti kheb khating hambai chini khorang channel no ani nok ke be norok pulan habai na kya pula norok first time hamana bana no joto nukhung be bak paba kya ge tongnai nok kore ri rok be phang siba kya ge
tabuk sornati wang thanin phaijak kuri rok tuijak arpano sung tini horja tholai nai sung phailajak ke sini blog ni SDM phaika ke video sabo phaika ke borok phai sungno tini horja no tholai garadi na ke samung rok borok rohna ni sungno saikalang thaka school tini thuchi naita nugi man khana belekhe wana ma singsa mangpili tebu phaisok paijak tabuk Jampuijala থানানি উসি ফাইসক পাই মানে ইয়াগুলো আপনারা কি টিএসআর থেকে কে আছে এসডিএম আছে লোক সঙ্গে ফোন করেছেন কি কি খবর পেয়ে এসেছেন এখানে আর কতটুকু আপনারা ভিজিট করেছেন কেউ আছেন আপনাদের না আমি এখনো আমি জাস্ট আসলাম আমি রিগার্ডিং এটা কিছু আমি আসলে বলতে পারি না আপনারা নুগিমান খানা ইয়াঙ্গ টিএসআর নি বখাকতই রুট রক ব্লকে সংজাক টিএসআর বহাইকে সাইটগৈ বরং ইয়াগো নাইদি दा वुड काटार बुखां रक तान्नानि बागै हाइवे रगबो गोबां मा बाहायके मांगलि बरकनि साइटक मुंबाइ बरकनि उद्योगे बाहायके डिजास्टार मेनेजमेन्ट अगरग बरक बाहायके सामुंखायो तेबो यांनि मांगलि रक बनरनो फुनुकनाय ताबुक इमारजेन्सि टाइम हाइकांगे लाहारो टिखलाय जाक्का टीएसआर रकनो डिजास्टार मेनेजमेन्ट नि आदं रकनो tangai hingangke dal bidal lamse rokno lama paya norok nugiman kana jeng lama phainani lama rok besek jeng jala chaikha tau yang Narayan Khampar school nogo je tongthai nogo borok khobor mani theke buhaike subajak no borok ngi mano dal bidal 10 rok khai lukurok no ebari sum rojak mano TSR simia police ni bukhakti dal bidal subajak khlaijagi tongo jago jeng nugiman kha balaike saitogui Jampuijala thanani usi Rajkumar Jomati ebo saitogui tongo bini officially semi particular bini bukhakti bahai ke lukurokno samung nangmung tongthai ni sep ruiman tangi hingkau bahai jengjalni jorao kaisa tai kaisa jeng gana basalaya hangke jeng sarkarni subasu phatchake tabuk sarkar hni bo horni bisingo borokno chanane nangnani thunani ব্যবস্থা khairi menya jeng aboni bagai chini khorang tini haino hayo bahai hor kasangma jorao hor kuthukni tongo tabuk jeng tabuk no kiphiliya ko teibo amchai jeng norno gudiwin dalbidal mangpli rok hunuknai naharmung obono lukurok bialo kalai tongmani amangpli norok nukthung norok subasoni bagai sikakni phaiteng sarkar simia sarkar to subanai no jeng khanai mankhanga jeng koksanani saitoknai oroni je o constituency ni MLA ba minister masang NC Deborma bai koksanani saitoknai Tripura hamkrai mantri member Kumar Jamatia bai bobo haike haste hapangni bukhakti subajurok dajak nani kok jak eba khanani chalo sabo amchayo visit khlai pai jeng फुंनि सिमिनो साइटकनाय अर साबो विजिट खाय साबो एक्सपीरियंस बबा हाइकि चुबा चुखलायजाक मांगपलिटिसाने प्रबिन लगे आं रंजित चिनि खरां।